ni Che. Sander mang aagaw ng tetas. Akin na, ayun na, oh, yan na, oh. Oh, yan na. Subo na ni Itche. Oh. Kasirotot niyan. Oh. Uy! It! Wah! Chiki. Wala yung barrier ni Teta. Sander! Uy! Siwang! Palo na. Ayaw. Ayaw na yung subo mo yung patipayan. Ito na, oh. Fire mo. Tetas. An baboy. Bek. Okay. Di naman ikaw eh. Bakit? Aagaw yung tetas mo? Oo. Inaagaw ni Sander? Inaagaw ni Sander? Ayoko daw. Ayoko daw. Inaagaw yung tetas mo?